Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Assalamualaikum kawan-kawan, bertemu lagi dengan channel Mang Bib dan kawan-kawan. Sekarang kita mau ngeleget dengan manuk make getah ya. Habis itu kita masak dan kita akan mukbang. Ayo ikut. Ini lokasinya di Kebon Wisnu. Kebon Wisnu. Nah, ini cocok kawan-kawan ya, buat kita pasang jebakan. Nih, bah bedog bah. Aus lah. Nah, ini kawan-kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Lognya mintul. Nah, ini kita pasang pulut. Pertama-tama ya kawan, kasih air dulu ininya. Air kita ambil dulu sedikit aja, terputar kawan-kawan. Getah. Kita mau mencari burung, menggunakan burung. Alhamdulillah kawan, sudah jadi. Ayo kita cari tempat yang mantap. Ini banyak burung kawan, banyak burung. Ini burung. Nah, ini nih. Nah, di sini kita pasang dulu kawan. Dulu. Kita langsung mikatnya.
sini kawan. Semoga ada yang burung nyasab. Tipos lah. Ini tinggal aku dah. A few moments later. Alhamdulillah kawan. Poin. Poin. Makan enak nih. Yuk. Dapat 4 ekor. Lumayan lah. Goreng. Yuk kawan-kawan, kita cari kayu bakar. Nah, iya dengan kayu bakar. Nah, nah di sini kawan. Kita sekarang cari bata. Come on. Kita cari tungku. Bata buat bikin tungku. Kalau rezeki nggak kemana kawan. Ini juga bisa dibuat kayu bakar. Ini kawan.
Nah. Yuk masak. Nah. Oke. Gimana ya? Ini aja kawan. Ini dingin. Oke. Nah, kita potong dulu kawan. Aduh. Itu geus lapar euy. Bismillahirrahmanirrahim. Goreng garing ya. Goreng kering. Gorgar. Kalau dagingan nih mah. Guys, kita mulai masak. Masak. Bubon nih. Ah. Hai. Ush.
Kita goreng kering guys. Kriuk-kriuk. Ush. Mantap. Ush. Jai. Untung euy. Kita bikin bumbunya, guys. Bumbunya ada gula, penyedap rasa, cabai, cengkeh, tomat, bawang merah, bawang putih. Sekarang kita goreng cabainya, guys. Kita masukkan cengkeh, goreng, bawang merah, bawang putih. Sono tuh kira-kira
mateng guys. Hey. Nah, pause lama. Ganti kita goreng tomat. Nah, sementara kita ngegoreng tomat, kita ulek dulu guys. Kita ulek. Aduh. Gula pasir guys, gula putih 1 sendok makan. Penyedap. Penyedap setengah aja ya guys ya. Ulek. Im. Nah, udah mateng guys. Tapi minyak nah. Minyak. Minyak berapa? Minyak ada. Sama minyak guys. Ulek lagi. Uh. Bruskin. Ah. Jadi kawan. Nah. Ngoet. Ayo ke kameramen.
Sebelum makan jangan lupa berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Munyatu mah. Gimana rasanya? Gurih. Gurih. Yuk. Mantap. Burung pipit. Pipit penyet. Dimasak penyet. Gitu kan bang, Ya. Lihat Yuk. Yuk. Maramen hayang. Agehan bang. Wah. Kemana ayo? Bareng. Aus. Ya. Amin saat ya. Gurih-gurihnya. Mantap lah pokoknya mah. Nyatu mah. Mantap. Piit penyek emang mantap. Campur jeung kangkung ya. Mantap, guys. Alhamdulillah. Mantap. Sekian dan terima kasih. Sampai di sini petualangan kita hari ini. Kita beberes dulu kawan. Tadi kita masak burung pipit penyet ala Mang Bib. Sekian video dari kami. Jangan lupa like, komen, dan subrek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dari kami. Munyatu mah.